Saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũla mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV? Nĩnakwĩkwatya nĩweethĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũtwai wa mota kũtiwa nĩ thayũ akongwa nĩ loli ya kũkua kĩw'ũ katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ. Asyai kũleana na kũthamw'a kwa mwalimũ mũnene kũya Kitui, mayenda ambe ũmaelesya vala mamilioni ma mbesa manaendie. Ũla waĩ mũtongoi wa Mũngiki kũvũthĩĩsya Ruku ĩtina wa kũweta kũaany'a Mount Kenya, easya Mount Kenya no ĩneenaa na wasya ũmwe. Na ene nthĩ kũthuthw'a kũsisya ũima woo wa mwĩĩ kĩla ĩvinda, kũsiĩĩa kũitĩthya maũwau aa kwĩ tene. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye Teresia Mwende nũkũtetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana mũtwai ũmwe wa mota mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩwatiwa nĩ thayũ vau kwa vau ĩtina wake kũkongwa nĩ loli ya ũkua kĩw'ũ makwatanĩsyonĩ ma lelũ katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya mateleva ma mota ũkamba wa Masakũ, Allan Mũsembi, nĩ kana mbanga ĩĩ yakĩtĩka ĩtina wa ndeleva wa ĩloli kũema kũnenga mwanya ndeleva ũsu wa mota vala wooka kũmũkonga atiwa nĩ thayũ vau kwa vau. Na ũu vo, mwĩĩ wa mũndũũme ũsu nĩwooswa nĩ maovisa ma volisi watwawa nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ sivitalĩ mũnene wa Masakũ ũkunĩkĩle mbeange o ũendeeye. Daniel Mwongela nũkũtwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Mwene kĩvĩla Allan Mũsembi ndanena na andĩki ma maũvoo vaa nza wa sivitalĩ wa Machakos Level 5 nĩwaelesya kana mbanga ĩno yakĩtĩka ĩvinda ĩla ĩloli yĩmwe aa makuaa kĩw'ũ na yĩla yaumĩte ngalĩko ya kwa Mũnuka yambatĩte mũsikitinĩ yakonga mota mataanĩsyonĩ ma lelũ ala me vaa katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ vakuvĩ na kanisa wa Our Lady of Lourdes Cathedral, ũndũ ũla watuma mũndũũme ũsu na ũla ũtwaĩte mota ĩsu ndatiwa ĩ thayũ vau kwa vau. Kĩokonĩ kya ũmũnthĩ mwendonĩ wa saa 2 nakũnĩwa simũ nĩ ndeleva wa witũ wa bodaboda, vala wamanyĩthya kana kĩsionĩ kya Absa Bank, katĩkatĩ wa Absa Bank na ĩkanisa ya Cathedral nĩvethĩwa ve na mbanga. O vala wamanyĩthya kana ndeleva nĩ ta weetwa, na ĩnookĩla mĩtũkĩ na navika vo. Na navika nĩneethĩa o ndeleva witũ avalũkĩte lelũnĩ, nthakame yĩ mbingĩ mota yake ũtee wake, na ĩloli ya kĩw'ũ yĩ yĩnavĩtũkanga vanini. Na nĩw'o kana mwanake ndeleva witũ we nĩwatiwa ĩ thayũ kĩokonĩ kĩĩ, o vala eumĩte ngalĩko ya sivitalĩ ya Masakũ ambatĩte na ngalĩko sya Mavĩvyĩ, na yĩloli yeumĩte na ngalĩko sya kwa Mũnuka yĩendete ya mũsikitinĩ. Na vaa ĩloli ĩyo yaema ũnenga mwanake nzĩa ya ũvĩta, nĩyĩsembethetw'e mũno yavĩta ĩmwe, nake mwanake eanie okolike vavanĩ ya volisi. Nĩtũngĩe Ngai mũvea nasye o kĩsimisi kĩĩ kĩmwe Ngai nũtũkĩkĩie kw'oko. Tũinethĩwa na mbanga ĩno, yo mbanga twethaa yo, na yetha yĩ mbanga nthũku. Ĩla ndonya kwasya nĩyatũkũna mũno. Ei, mwanake witũ wĩ ndaĩa, mũndũ ena family, mũndũ stage ĩ o mũsami. O ĩvindanĩ yu, nĩwaendeea kũthing'ĩla vata wa mateleva kũatĩĩa mĩao ya malelũ na kũnengane ndaĩa nĩ kana kwĩsũvĩa na mbanga ta ithi kũkĩtĩka na kũsũvĩa wasyo wa mathayũ. Na ndyasya o kwa atũmĩi ma lelũ, nũndũ nĩtĩenda ũchenji narrative ya andũ ma mota na andũ ma ngalĩ. Atũmĩi ma lelũ, mateleva, twĩthĩi tũinengane ndaĩa. Etha ĩwoona mwenzako nĩwaĩle ũvĩta, mũnenge mwanya avĩte. Vala waĩle kũũngama, ũngama. Etha wĩ o lelũ na weew'a ũla wĩ ĩtina waku labda oni ena haraka, ve vandũ ũsembete, kana labda ĩta wĩna emergency, mwathũkĩe avĩte. Nũndũ ĩla twanengane ndaĩa sya mũthemba ũsu, twĩthaa twasiĩĩa mbanga mbingĩ sya lelũnĩ. Kĩĩ wasisya, nĩndonya ũkĩta ta kĩvũthya, nũndũ mũndũ wĩ loli aĩle ĩthwa waũngama, mota ĩkavĩta, nũndũ mwĩao ũla wa vau junctioninĩ ĩsu, mũndũ ũla wambatĩte ya volisi waĩle ũvĩta, na ũla wambatĩte ya mũsikiti ayamba ũngama. Ũũ ndana give way. Kwoou tũnengane io ndaĩa, paa kĩsimisi kyatialya, tũithi ũvikĩa mwaka mweũ. Tũsiĩe o mbanga ũndũ kwethwa kũkilĩtye, tũkĩte kĩsimisinĩ, kũkilye oou, tũsũvĩe mathayũ. Kĩla kĩngĩ ndonya kwasya nĩ kwa andũ maitũ ma bodaboda, nĩneew'a mũyo nthĩnĩ wa ũndũ twĩkalanasya vaa, mũndũ ndesa kwa kũnengane information, kwĩtha na details, na ndiunya ũthuthyo kwa andũ ala angĩ me kũndũ na kũndũ. Twĩthĩei na details sya enzetu, nũndũ mwanake ũyũ ĩla weetwa, ona ĩla navika wesa ĩthĩa ti ta ngũmũkwatya, wesa ĩthĩa kĩla mũndũ wĩsĩ wa stage yĩva, ona ũngĩ oka atũnenge ĩsyĩtwa yake. Ũu ũũka ĩvindanĩ ĩla mateleva kona syonthe sya nthĩ ya Kenya maendee na ũkũlw'a kwĩtha me metho. Ĩvindanĩ yĩĩ ene nthĩ maendee na ũtambũka kona syĩ kĩvathũkany'o kũtanĩa mboka ya Kĩsimisi. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, mũvanza wa sivitalĩ wa Machakos Level 5 kauntinĩ ya Masakũ. Asyai ma sukulu wa eĩtu wa Saint Bridget Syomonyo kũya Kitui Rural nĩmavinga mbingĩlo sya sukulu ũũ kũsiĩĩa kũnengelelw'a kwa principal ũngĩ kana mwalimũ mũnene na kũthamwa kwa ũla ũtũaa vo na kũtw'ĩka masukulu nĩ mavinge. Ũũ nĩ kwĩatĩanĩa na wendekethyo na ũkũlyo woo kwenda kũa kũtavwa ũndũ mamilioni ma mbesa manatũmĩkie vala alimũ na athũkũmi angĩ methĩĩtwe mate aĩve kwa kĩlungu kya myei kauta. Onesmus Kyalo na maũvoo. Asyai ma sukulu wa eĩtu wa Saint Bridget Syomonyo ũla wĩ Kanyangi Kitui Rural nĩmavinga ngeti sya sukulu ũsu meleana na kũthamwa kwa mwalimũ mũnene kwa kĩla makũweta kana kuma mwalimũ eetwa sukulunĩ ũũ vaĩ na ilovi ya milioni 15 akauntinĩ ya sukulu, na ilovi isu isyĩsĩkĩe ũndũ inatũmĩkie vala makũweta kana vai maendeeo sukulu ũũ maaĩkwa. Ithyĩ ta andũ ma nthĩ twoona ti ũseo kũtia athũkũmi mate ĩthe, mwalimũ atia andũ athũkũmi mate ĩthe, vai kĩndũ kĩvĩtwe. Sukulu ĩĩ nĩw'o twĩkalĩte na alimũ maingĩvĩte, nonaa makĩĩva andũ monthe nesa. Kwoou mwalimũ ũsu nĩasya kwa w'o, we ena milioni 15 ila ũnethĩie sukulu, na vai mũndũ wĩsĩ nake andie ũva na ithi. Yu tĩkamanyaa ata kana nĩwaendie na athũkũmi mainaĩvwa? O na wĩ o vo, alimũ ala maandĩkĩtwe nĩ BOM vamwe na athũkũmi angĩ ma sukulu mena myei ĩna mate aĩve. Mena myei ĩna mataĩvwa. Na weethĩa nĩtĩkwĩw'a nzika mbingĩ nũndũ wa mĩthenya ĩsu ĩte mĩĩve, na tiyaona ona alimũ ala manatwĩe vau mũno avikasya myei ĩlĩ ataĩvĩte athũkũmi. Kwoou nyie nĩasya ata kwenda kwakwa, mwalimũ ndekwamba kũtia vaa ataĩvĩte athũkũmi. Asyai aa meiwete ĩtina wa kũkĩlya mokũlyo ĩtina wa kũkwata livoti kuma kũla kwĩ alimũ asu na athũkũmi ma sukulu, nĩwe mwalimũ ũũ mũnene ũmanthanie na transfer kũthamĩĩsw'a kuma sukulunĩ ũũ meiwete kana ndevikĩa na kũthamwa kuma sukulunĩ ũũ mũvaka aumye ũtalo wa ilovia isu ũndũ inatũmĩkie. Malĩ yitũ ĩla ya sukulu wĩ nayo. Nĩkwĩthĩa ona andũ aingĩ vaa ti aĩve. Vaa sukulu, alimũ ti aĩve, aui ti aĩve, monthe me vaa, me vano na ala mamathũkũmaa vaa sukulu, vai ũmwe mũĩve. Asyai aa meiweta amanyĩw'a manethĩĩtwe maitũmwa kĩla ĩvinda mĩsyĩnĩ kũlata ilovia, na mũno masaanĩ ma ũtukũ, kĩndũ kĩla maweta nĩ mũisyo mũnene kwĩ amanyĩw'a ma eĩtu. Ithyĩ twĩ na thĩna mwingĩ vaa sukulu kwitũ. Nĩkwĩthĩa mwalimũ ũno ũnaetiwe vaa, ĩvinda ya kũsunza ti ya kwĩwaa syana. Ya kwĩwaa syana, tiikũnĩwa simũ. Ĩkĩĩwa syana, nĩtũũkũa syana, mũsyai tũma mbesa, tũitũma mbesa. Lakini mwalimũ ũno ooka vaa, syana sitũ nũkũĩte. Eekũa saa sya mawĩoo ingĩ syĩnũka na ngalĩ. Syana sitũ nĩsitavĩte nũndũ wa kũnũkw'a saa 12 syoswa nĩ mavĩsĩ vaa nzĩanĩ. Kana kakaũvikĩa mũthenya wa katatũ, na kana kakũiwe teso. Ithyĩ twĩ na thĩna mwingĩ vaa sukulu ĩĩ yitũ ya Syomunyu, Saint Bridget. Twĩ na thĩna mwingĩ nũndũ wa mwalimũ. Mwalimũ tũmanthĩwa mwalimũ oke twĩkata, atũsovesye sukulu ĩno yitũ ũndũ ĩnailyĩ. Tweka oyu ũndũ yĩilyĩ. Ĩngĩ nĩmayava nĩmeũtũmĩa ilovia syoo kũmantha mawakili kũtetheesya sukulu kũkwata ilovia isu, makĩweta kana sinaĩ ũtongoinĩ wa mwalimũ ũũ mũnene, na yu meiweta kana ndeĩsa kũthama sukulunĩ ũũ mũvaka aumye ũtalo wa ilovia isu ũndũ inavikie na kũtũmĩka ũtongoinĩ wake. Me personally, I will take it up to an Anti-Corruption Commission. I will make this, by come January, these things are not happening. I'll go to Anti-Corruption and I'll make this. I don't care and I don't mind. In the next moment, I will be at the office of the Auditor General. Moke ma audit school ĩno. Nairobi. Under what provision? And if it means going to court, we will go to court over this school. We cannot see this school. Syana nĩsyendie. Syana nĩsyumie. Ii supplies makwa kwĩva nakyo. We cannot see the, and this is not something of now. It is all over this sub-county. Mũndũ akyuma sukulu ya syana 40, Ũnavalũkile sukulu ya syana 40 ĩla sukulu na sukulu. Nĩkĩ ũtakũlw'a wumie sukulu ĩno? Ũvalũkĩte sukulu na ũitwaa sukulu ĩngĩ nene. What is that, or what is happening there? Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ũla waĩ mũtongoi wa nguthu ya Mũngiki, Maina Njenga, nĩwaveie ĩtheka ndeto sya minista wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Geoffrey Ruku kũweta kana kũaany'a kĩsio kya Mount Kenya mavinda elĩ. Maina easya kana ngwatanĩo na ũũmwe wa Mount Kenya nĩ wa vata, aiweta isio syonthe sya Mount Kenya syaĩle ũkwatana na kũneena na wasya ũmwe. Ndeto syake syĩkwatwa mbau nĩ atongoi kuma Kiambu ala mevikĩte kũmũkiakisya mũsyĩ kwake Kitengela ĩtina wa kũtiwa nĩ ĩthe wake. Ben Mosau nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Na wakati tuko na mmoja wetu, our neighbor, our brother, our son, who 2032 tutasukuma yeye akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, ndio watu wengine na hapa wanatuambia ati tutoke ndani ya serikali, serikali ni mbaya, William Ruto ni mbaya. Tunawaambia hata kama ni mlima, tutaikata mara mbili, tupate title deed yetu ya Mount Kenya East, na wao wakae na title deed yao ya Mount Kenya West. Ĩtina wa minista mũveani wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Geoffrey Ruku kũweta ĩlembeta ya Mount Kenya yĩtilanw'e kelĩ, ũneeni wake nĩwaviaiwa nĩ ĩtheka nĩ mũtongoi wa tene wa ĩkundi ya Mũngiki Maina Njenga, aiweta nĩ ũndũ wa vata ene nthĩ ma vaa kwĩkala makwatene nĩkwĩtha maumĩte kĩsionĩ kĩmwe. Hatungetaka kuona watu wa Mount Kenya wametengana. Tunataka watu wote wa Embu na wa Meru na hata wote ambao wamezaliwa katika mlima tushikane, tuwe kitu kimoja, sauti iwe moja. Tukienda hapo Laikipia kuzika baba wetu Stephen Kamunya Njoroge, tuamke tukiwa na umoja wa mlima, sababu sasa hakuna haja ya mtu achukue mlima nusu, mwingine nusu, mwingine nusu. Tunataka wote tuwe pamoja kwa ajili sisi sote tumetoka katika sehemu moja. Njenga eweta no nginya kaunti syonthe sya Mount Kenya ineene na wasya ũmwe. Ũneeni wake Njenga ũikwatwa mbau nĩ atongoi angĩ kuma Kiambu ala maneenea kũũya Kitengela. Wenye wanataka kutawanisha Mlima Kenya, na hasa vile CS Ruku ameongea, akasema anataka watu wa Meru, wa Mbeere, wa Meru wajitoe kwa mlima. Tunamwomba na tunamsihi na tunaomba watu wa Meru na watu wa Mbeere na watu wa Embu, sisi mlima ni kitu moja. Sisi mlima, safari hii yote yenye hata tukiingia kwa elections, tunakuanga tukiongea lugha moja. Sisi tunawasihi na tunaomba Kenya mzima, mlima mzima, watu wote wa mlima, tuongee pamoja, tuongee one voice, ndio tuweze kupeleka mlima yetu mbele. Tukianza kutawanyika wakati huu, nataka kuambia watu tutapotea, lakini tukishikana sisi wote kama kitu moja na tuamue na tuseme vile tunataka kuendesha hii mlima yetu with chairman hapa, tutaenda mbali na tutaweza na tutashinda ile yote tulikuwa tunataka kushinda. Ningewaomba na niwasihi watu wetu wote wa Mount Kenya ambao wanaongea lugha ya ki-Mount Kenya, tafadhali tushikane, tuwe kitu kimoja na tuwe sauti moja, na kikapu ambacho kitakuwa ni kikapu chetu cha kuweka kura kitakuwa ni kikapu kimoja. Mimi toka nizaliwe sijawahi sikia ama ona Mount Kenya ikigawanyika. Tumekuwa tukiweka kura moja, na kwa hivyo nawaomba kwa heshima kubwa sana, hata katika uchaguzi ambao unakuja, tuwe watu wamoja. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ene nthĩ nĩmathuthw'a kwĩthĩwa maivika masivitalĩ ĩvinda kũthi ĩla ĩngĩ kũsiĩwa na kũthimwa ũima woo wa mwĩĩ nzikaĩonĩ sya kwĩsianĩa na kũitĩthya mowau ala matonya kwĩthĩwa me mũisyo kwoo kwĩ tene. Ũũ waneenwa nĩ John Mauma e mwamba na George Mwangangi Kavusia ĩtina wa kũtongoesya edition ya mbee ya masemba ma Chudo Health Run kana walk ĩla yatwaĩiw'a yĩ mwamba na ũthimi wa mawau kĩvathũkany'o kwa ene nthĩ, vala asu elĩ mawetaa kũmanyĩka kwa ũwau tene kũtetheeasya kũmantha ũiiti kwĩ tene na kũola kũĩmĩa kana kũũmĩa kwa awau. Mũlei Mũlinge kuma Makueni na maũvoo. Nĩ ĩtina wa masemba ala malanywa kwa ĩvinda ya mbee vyũ kĩsionĩ kya Mbotela, wodinĩ ya Ĩvingoni, Nzambani, Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni. Vala ĩneena na kameme kaa, mwene kĩanda mũnene John Mumo awete mamatoesya me ngwatanĩo na ũthimi wa mawau kĩvathũkany'o ta sukalĩ, kwambatwa nĩ nthakame katĩ wa mawau angĩ. Nzikaonĩ sya kwĩkĩthya ene nthĩ nĩmamanya ũima wa mĩĩ yoo kwĩsĩla kũmaete ũthimi kwa vakuvĩ vate ngalama sya kũtambũka savalĩ ndaasa. Nĩ ka hybrid type of a medical camp, ĩla nĩ kũ create awareness ya management ya diabetes na high blood pressure through conservative means. Conservative means nĩ through nutrition na physical exercise. Na kĩu nĩkyo tũkũna mũthenya wa ũmũnthĩ, na nĩtũkũendeea kwĩka on a yearly basis. Kĩla mwaka tũkethaa na event ta ĩno ya kũendeea na kũsensitize andũ kũmanage mathĩna moo ma sukalĩ na high blood pressure. Mũndũ amina ũkwatwa nĩ high blood pressure, ĩithelaa. Akwatwa nĩ sukalĩ, ĩithelaa. Ve andũ maendaa makea awau nĩmeũmanenga syĩndũ syĩtawa supplements, na maekane na ndawa ila mekaa manyusaa. Kĩu nĩmekaa naĩ, nũndũ mũndũ ũsu sukalĩ wamina ũmũkwata, aĩle ũmanage. Na ĩla tũkwasya kũmanage, twĩasya aũmanage na nyaũ? Na lĩu ũla wĩsaa, na exercise, physical exercise. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ George Mwangangi Kavusi, ũla ũkwatie mbau masemba vamwe na kũthengeewa kwa ũthimi wa vakuvĩ wa mana kwa ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ kya Mbotela na mawĩthyũlũlũko. Vala ũthuthya ene nthĩ kwĩthĩwa maithimwa ĩvinda kũthi ĩla ĩngĩ kũĩkĩĩthya ũima woo wa mwĩĩ, kĩndũ kĩla ũkwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kwa kũũngamĩa kambi sya ũiiti wa mana kĩsionĩ kya Kibwezi East. Nĩtũ advocate andũ maende masipitalĩ mathimwe, o na vamwe na ũu nĩtũkwenda kũete diagnosis kana ũthimi kũu mashinani. Nĩtũkwatana na partners angĩ, nĩwoonie nĩtwaetie ũthimi vamwe na county government ya Makueni vaaya Kinambu, twenda kũka na all inclusive package, no nomĩte ũu, wĩsa ĩthĩa mũndũ ooka medical camp, nĩwathimwa sukalĩ, nĩwathimwa cancer, nĩwathimwa blood pressure, nĩwathimwa mawau monthe, nũndũ mala maingĩ mwaitũ ethi sivitalĩ, akathimwa ũwau, akasyoka akasya aendie athimwa ũwau wa, na nanga ũwau ũsu ti mwau, no level ya ũthimi ĩla yĩ labda Kibwezi kana yĩ Makĩndũ ĩtatonya kũthima kana kwona ũwau ũla mwaitũ kana mũtumĩa ũwaĩte. Kwoou nĩkyo kĩtumi tũendee kũkwatana na partners tofauti mena ithimi nzeo maete kũu mashinani, andũ maitũ mathimwe, ũwau ũmanyĩke tene. Nũndũ wamanyĩka tene, ĩthĩa ĩ laisi kũitĩthya ũwau ũsu. Amwe ma ene nthĩ ala mekonya masembanĩ aa maimathokya na moko elĩ mawĩta nĩ ĩvuso yĩthĩanu ya ene nthĩ kũkwata malenu na ũngĩ kũkwata ũiiti na ũthimi kwa ũvakuvĩ. Ũmũnthĩ nasemba 30 kilometers na nĩneew'a mũyo na the walk was good. Nĩnanyala na mwĩĩ wa vyũ vawewa nesa. Mũno mũno nĩ kũtethya kĩsio maũndũ ma health na maũndũ ma kũendeea na kĩsomo na awareness sya maũndũ ma social lifestyle na kũsonga na mbee. So basically what we have been doing is essentially maũndũ asu tawetwa ma songa na mbele, kwa masomo mzuri, kũsovya kĩsio wĩthĩe maũndũ ma health nĩmasingatiwa, maũndũ ma kĩsomo nĩmasingatiwa, na maũndũ ma social lifestyle nĩmasingatiwa. Kwa andũ ĩla makomana vamwe na meka exercises, masyoka ĩngĩ masomethw'a about health, and again masyoka methwa na that physical fitness, then they become an enlightened community. Mũtongoi TV kuma Mbotela, Ĩvingonĩ Nzambani, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Maũvoo asu make Mũlei Mũlinge nĩmo matũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũnini. Tũendee kwosa mawoni kũkũnĩa maũvoo maitũ. Tũma mawoni maku kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, na ĩngĩ kwĩsĩla mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkany'a, tũkĩthĩwa tũisisya mawoni maku ala ũkwĩthĩwa tũtavĩtye kũkũnĩa maũvoo maitũ. Ndũkathi vaasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, No nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint vau. Ikana nake kamũndie kaetha no jinga. Kamũndete kale kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩ kwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe. Ena kwake. Atikoke. Atikoke. Some people travel to see the world. I travel to question the forces that shape entire nations. How is it possible? My name is Professor Hannah Fry. I want to meet the people with unexpected stories to tell and dig up the peculiar and wonderful treasures that reveal what a country is made of. Yeah, man. Nature Vital Wellness Center. Twĩtũngĩa mũvea nũndũ wa kũtũtw'ĩkĩthya kliniki namba ĩmwe kwa kũkũiita. Tũitũmĩa ndawa ite na chemicals kana pure natural medicine, na kũtũsakũa twĩthĩwe naku savalĩnĩ yaku ya kũmantha ũvosyo mwakanĩ ũũ wa 2025. Na yu kĩtuminĩ kĩu, twĩũtangasĩa kliniki kya matukũ 8 mweinĩ wa mbee mwakanĩ twathi, kĩla kĩkethĩwa Wote nyũmbanĩ ya Joyland Villas, Equity Road, first floor, vakuvĩ na kĩwanza kya ngalĩ. Na matukũ 9, Tũkethĩwa Emali, nyũmbanĩ ya Eden Mart, first floor, vakuvĩ na maovisi ma KPLC. Kwa maũvoo mbeange, no tũthokee kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Nĩ mũvea nũndũ wa ũsakũa wa Nature Vital Wellness Center. Nature Vital Wellness Center, twĩkwendea Kĩsimisi kĩseo na mwaka mweũ usĩwe nĩ maũathimo. Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 29 mwei wa 12 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumeni Clinic kwa Chula sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 30 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 31 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana ĩtukũ 1 mwei wa mbee twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 2 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 3 twĩ Ilovi Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa thanthatũ ũsu twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda stage ya Probox ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ tũendee na kũmanyĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana amwaitũ ndiwa nĩmathuthw'a methĩwe na ũkũmbaũ na kwosa mwanya wa kũtongoesya mĩsyĩ yoo mate na vwia, ũndũ ũla ũtuma manengwe ndaĩa isionĩ syoo. Wĩtano ũũ waumw'a nĩ mũtavany'a na mũtai wa mĩsyĩ Reverend Monica Mulinge kuma Mombasa, vala aineena ũmbanonĩ wa aka ndiwa wa kũmanenge maũvundĩsyo ma kwĩyũkĩlya kĩũkwati kanisanĩ wa Redeemed Gospel Church kũya Tala, waweta kwa ĩvinda ndiwa nĩsyĩthĩĩtwe ivathũlĩtwe na kũkwata monyamao maingĩ, na vena vata wa kũũngama na kũtetea mĩsyĩ yoo. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Mũtavany'a Monica aweta kana amwaitũ methĩawa mekwatĩtw'e mũno isionĩ sya ndũanĩ na kũkwata mbau aya ndiwa vate kũsisya ĩtina kana kũkũlya kĩndũ, na ũndũ ũmwe na kwelya isio syonthe nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o. I believe when you transform a woman, you transform the whole community. We live at a time where many mothers are highly disadvantaged, and that is why I'm so passionate about empowering women. How do we do this? We do this by dividing them into groups so that each one of them can be able to get their meaningful ministry. So today is such a great day where we are meeting with the widows. And the reason we have come up with this initiative is because of discovering how widows are really incapacitated. Number one, in matters to do with their identity. When a woman loses the husband, the immediate thing that happens to her is identity crisis. At times when we do these things, many people wonder, "Are you vying for a seat or what are you after?" We are after nothing. Ours is to serve God in our days and our generations before the time comes and the Lord takes us home. Nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ, amwaitũ maivundĩwa nzĩa sya kũmokĩlya kĩũkwati na kũmatetheesya kũkitana na maũndũ ma kĩmĩkalĩle. Tukawaelekeze wajue kutafuta pesa na mikono yao, wajue kujifanyia biashara. Na wamama katika sehemu yetu wamekuwa wakifanya kazi, wamekuwa wakilima, na wamekuwa wakifuga kuku, lakini unakuta kwamba kuna brokers hapo katikati. Tumewapatia opportunity ya mahali pa kukuja kuuza vitu zao direct, wauze vile soko inauzwa. We want to empower them. Tunataka tuwapatie uwezo ndiposa wakaweze kujitegemea, wasije wakawa watu wa kupewa, lakini wafikie wakati wa kupeana, kwa sababu huduma ya Kristo ilifadhiliwa na widows. Kwa hivyo widows sio wa kupewa, bali hao ndio wa kupeana. Is to make sure that we help them understand how to thrive through loss and grief. When one loses a loved one, they can get fixated, they can get stuck in the loss, forgetting that they themselves have a life and God has a plan for their own life. So today we will be reminding the widows that before they were formed in their mother's womb, God knew them, and their life is so, you know, separate from their own husbands, empowering them to pursue their God-given dream. Kwĩthĩwa maũndũ moo methĩawa mavinyĩĩkĩte kĩũkwati, mevo kũĩva malũ ma masukulu katĩ wa mathĩna angĩ. Matambya aya meendeea na kũmaĩlĩlya maũndũ moo ma kĩla mũthenya. Wakijihusisha, pesa zile wanapata zita uplift maisha yao, watasomesha watoto wao, wataweza kujimudu na hata kufanya kazi ya Mungu. Hii kazi ya Mungu inahitaji pesa, na wakati ambapo wanahusika katika kutoa, hata katika kanisa, basi pia hao wanabarikiwa. Vaa silikalĩ vamwe na ene nthĩ maikũlwa kũtetheanĩsya kũĩkĩĩthya kana amwaitũ ndiwa mena mũuo isionĩ sya ndũanĩ na mainendeea na ũthĩnyw'a kana kũvĩngĩĩsĩwa mĩkalĩle yoo. Kwĩna outcry katĩkatĩ wa mathayũ ma aka ndiwa, nũndũ mavinda maingĩ matiwa nĩmavikĩaa kũvenwa malĩ yoo. Na kĩla tũkũlya serikali, nũndũ ona mavinda amwe wũkaa ũkethĩa, nyie takwa nĩ mũndũ mũka ndiwa, ũmũnthĩ nĩngwenda title deed, lakini nathi kũkũlya ala matonya kũnenga title deed, ũkĩthĩa maikwenda kũnenga. Nĩkũlya serikali, ve ũndũ tũtonya kũraisĩthĩw'a maũndũ ũkethĩa etha nĩngwenda title deed, nathi vala ve chief kana nathi vala ve mũndũ ũla concerned, nĩnakwata title deed ĩsu. Nũndũ mavinda maingĩ wa administrator ndesĩkĩe, ona title deed ĩyĩsĩkĩe vala yĩĩ, nũndũ andũ ma mũsyĩ monaa maybe wamina kũkwata title deed ĩsu, nũũthama mũsyĩ ũsu. Lakini nenda kũĩkĩĩthya kũla andũ aka ndiwa maumĩte kana mũndũ mũka ndiwa amina kũtwawa, etha amina vau nĩvo ũkathikwa, na vau nĩvo vena wĩkalo wa syana syake. Kuma Matũngũlũ, kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Kĩsio kya Mombasa nĩkyeekie history ĩtina wa kũvokea meli ya mbee ya gas mũthemba wa liquefied natural gas nthĩnĩ wa isũkĩ sya East Africa. Meli ĩĩ yĩna ũasa wa mita 200, ũamu wa mita 37.8, na ĩna ũtonyi wa kũkua ngalĩ 9304 na yumĩte Singapore, vala ĩkwĩkwatĩwa kumya ngalĩ 824 na mĩio ĩngĩ ya vaa nthĩ ya Kenya. Angelina Mose na maũvoo. Meli ĩĩ na ĩla ĩtũmĩaa ngasi vandũ va mauta nĩyo ya mbee kũvika nthĩnĩ wa poti sya ĩlembetanĩ ya Africa ya umĩlonĩ wa sua. Poti ya Mombasa yĩkwata ĩvuso yĩĩ yĩ mwanya nĩ kumana na ũthũkũmi wayo mwaĩlu na kwĩkĩa malony'o me mwanya kũvokea meli sya kĩwango kĩ ĩũlũ na ila ikũsũvĩa mawĩthyũlũlũko ma kĩw'ũnĩ. This sits very well with the Green Port policy of Kenya Ports Authority, which is aligned to Kenya's national clean energy objectives. And this evening, I'd like to thank Höegh Autoliners for trusting in the ability of Kenya Ports Authority to handle this vessel safely. And it speaks to the confidence that the shipping world has in Kenya Ports Authority. Meli ĩĩ, na ĩla yĩ na waamu wa mita 200 na ũtũlu wa mita 37.84, yĩ na ũtonyi wa kũkua ngalĩ 9304, na vala yumĩte Singapore, ĩkũvika nthĩnĩ wa poti ya Mombasa, na vala yumisye ngalĩ 824, na ila nĩ sya vaa nthĩ ya Kenya na nthĩ ingĩ mũtũi. The MV Höegh Australis is a 200-meter vessel and boasts of a capacity of 9,304 vehicles, and it has 16 decks. This is the largest to ever call to our ports, and most importantly, this eco-friendly ship boasts of cutting-edge technology where it uses LNG fuel. Meli ĩna ĩla yĩna ũkũũ wa mwaka ũmwe ĩtũmĩaa kĩlungu kya 98 kya gas na kĩlungu kya 2 ĩũlũ wa 100 kya mauta, na kĩla kĩtũmĩkaa kũambĩĩsya engine, ũndũ ũla ũtilĩte kĩlungu kĩnene kya kĩko kĩla kyumanaa na mauta ũkanganĩ. So, actually, this is not my first time here in Mombasa. But for this type of vessel, this is my first command here. Actually, this is also my first command for this type of vessel. So, I'm the second reliever, I mean, the first reliever for this type of vessel. So, it's quite challenging. So, but I've been already here for 4 months, and then at least the vessel is safe for 4 months, and I have a remaining 2 months for bringing this ship safely. About the ship particulars, so it's the first kind, Hoegh Autoliner have deployed LNG powered vessel. Most important, it's an important milestone for East Africa region, because such kind of first type of vessel, it's been deployed by Hoegh Autoliner in our region. And Kenya Port Authority has already, and on top of ahead in all the technology ahead. And that's why green energy, it's very important and we need to embrace. Pilot mũnene wa KPA, Captain Suleiman Bakari, nĩwaweta kana meli ĩĩ nĩyo ya mbee katĩ wa meli ila nene kũvika nthĩnĩ wa port ya Mombasa, ũndũ ũla ũkũweta kana ũthũkũmi woo wa kĩwango kĩ ĩũlũ nĩw'o ũkũmĩnenga port ĩĩ mwanya wa kũvokea meli sya mũthemba ũũ na ila iseũvĩtw'e kwa nzĩa sya matukũ aa sya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko ma ũkanganĩ. And we do not take this for granted. We'd like to assure, affirm, reaffirm our commitment to Hoegh Autoliners and other stakeholders in the shipping world, in the entire shipping logistics chain, of our commitment to serve their interests to their satisfaction. And we commit, and we are very happy to even inform the rest of the shipping world that Kenya takes clean energy very serious, and the port of Mombasa and Kenya Ports Authority itself. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mbona na syĩko sya eĩtu ma ũkũũ wa ĩtheo wa myaka 18 kũitava kwĩkinyĩĩa yu mũvĩa wa koti nĩwendeka ũthĩnĩkĩae makoani ma kũnyamawa kwa syana kĩ-mwĩĩ kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana na kwĩkĩĩthya aki nĩyakwatĩkana. Kwĩanana na Doctor Susan Gitau, na ũla nĩ mũtai na mwalimũ mũnene kĩmanyĩsyonĩ kya ĩũlũ kya Nazarene, nĩ kana asyai aingĩ nĩmathĩnĩkĩaa, nĩ kana nĩmathĩnĩkaa mũno kavindanĩ kala meũmantha aki kotinĩ. Kumana na ũkya kĩtuminĩ kĩu, kũsukumĩĩa syana syoo ila syakwatie syana kwa nzĩa ya kũvukw'a syambĩĩa mĩsyĩ syĩ nini na kũkosa mũndũ wa kũisũvĩa. Visa vimeongezeka vya mimba za mapema. Kwa hivyo tuko na wazazi wachanga, tuko na young mothers ni wengi sana. Mimi ninaomba sana kesi dhulma dhidi ya wasichana wachanga iharakishwe, si kukalisha huko mafaili zinakaa, kwa sababu hiyo ndiyo njia mwafaka sana ya ku ensure that hizi kesi za dhulma dhidi ya wasichana wachanga zimeisha. Kwa hivyo pale ambao our magistrates, our judges, the judiciary, you know it. Na pia naomba jamii pia isinyamaze, kwa sababu tukinyamaza, wale watu wataendelea kufanya hizi visa. Ndio ninasema wengi tushikane mkono, manake mwenye amemdhulumu msichana, amemweka mimba ya mapema, anapelekwa kotini, ama anawekwa remand. Saa zingine hawa watu hawajui kufuatilia makesi, maanake haki haitendeki papo hapo. Kwa hivyo unapata wamechoka, mtoto amezaa, na pale kotini labda wakiitwa, kama mwenye alipelekwa pale alisema hapana, akiitwa na mwenye anatakiwa atoe ushuhuda hayuko, kesi saa zingine inatupiliwa mbali. Kwa hivyo ninaomba tuwe tunaangalia ni changamoto zipi zinakuanga na wasichana kama hawa na jamii zao zenye zinaweza fanya wasifuatilie haki. Kwangu mimi ni kusema kesi inaporipotiwa, ni aje tunaweza badilisha venye tunatekeleza haki za kesi kama hizi. Ndio pale kama ni hukumu inatolewa tukijua la kweli tunataka kukata kabisa dhulma dhidi ya wasichana wachanga. Na pia mtoto wangu amekuwa akiattend hizi classes, na tumesoma pia. Sisi kama wazazi tumepitia counseling kupitia kwa Doctor Susan. Tunarudishia shukrani kwa hao wenye wametuletea huu mradi wa siku ya leo. Tumepitia talents, wenye wana dance, ku catwalk, pia wame catwalk. Tumejua watoto wetu venye ile talanta yenye wako nayo tumejua. Kama mi sikuwa najua wangu wanaweza imba, nimeona aki catwalk pia. Kwa ĩvinda yĩasa ene nthĩ ma ũtũi wa Matangini kwa Mũrage na Juda ila syĩ wodinĩ ya Theta kaũntĩnĩ ya Kiambu methĩĩtwe mainyamaa kumana na lelũ mũthũku kwa ĩvinda yĩasa, na vala kĩtuminĩ kĩu mambĩĩsye ĩseso ya kũsanga silingi milioni 30 nĩ kenda mekĩe lami kĩlomita ĩkĩmwe kya lelũ ũũ. Ene nthĩ aa measya mosie ĩtambya yu ĩtina wa atongoi ma kĩsio kĩĩ kũmanenga mawatho ma ũvũngũ ĩũlũ wa kũseũvya lelũ ũũ wa kĩlomita 6 na ũla ũkwatanĩte lelũ mũnene wa Thika Super Highway. Nakumbuka mwezi ya, nafikiria ya Julai, our governor alisimama akiwa kwa kanisa, akaelezea vile pesa ilitumika vibaya na wale waliweka ile lami ilikuwa hapa mbeleni, na tayari mnaona ilitoka. Yeye akasema tumpe time from July, by December atakuja na aweke lami kwa hii barabara na njia iko na taratibu. Kile tumeona hii December ni hii wanaita temporary measures ya kuchimba, na hata hawajaweka vizuri juu already imeanza kuchimbuka tumashimo kidogo. So swali letu ni, au la Wanjiku ni, kwani pesa ya lami ile aliahidi imeenda wapi tena? Na tungeomba arudi kwa hiyo kanisa, aseme ataifanya lami mwezi gani. Sasa sahii ungefuatana hiyo barabara yote, maji iko kando ya mitaro huku. Mitaro haipitishi maji. In case kunyesha kamvua kandogo, hiyo maji iko kando ya mitaro inafunikaga barabara. Kuna mahali kwingine nako hakujabondwa vizuri. Maji ikisimama tu hivyo juu kidogo, kunaingia ndani. Sasa hakuna kitu wamefanya hapa. Hii ni kufungwa macho, ni kunyamazishwa, tumenyamazishwa hapa. Kama saa hii hapa tuko saa hii, inyeshe saa hii, useme ni kutoka hapa ukuenda Kimbo. Unakuwa tayari ushakuwa matope huku kama ni mtu wa pikipiki. Tuliulizia kwa wataalamu, wakatupea kilomita 1 aweza tumia milioni 30. Na that's our target. Tumeanza na kidogo, na tunaamini safari refu inaanzaga na step moja. So tuna imani Wakenya watatusaidia kuchanga tupate hiyo pesa, we donate to Kiambu County, waongezee, waturudishie lami yetu. Pesa tunachangisha tutengeneze barabara kwa sababu gavana wetu wa Matangi na MP wameshindwa kutengeneza barabara. Sisi ndio tunatumia, wao hawatumiangi. Kwanza hata nasikia Koimburi ni hapa tu mbele kidogo hapa, huyo MP Koimburi. Sasa angalia, tunaona hii Kiambu iko corrupt sana. Maũvoo asu metũnenge ĩvuso yĩngĩ ya kwamba ũkunda kĩw'ũ, amwe katĩ wa mawoni kũkonya maũvoo maitũ ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, ũmwe akasya Mũtongoi TV. Maũvoo menyu mwambaa kũmathũima na kũmakela mũtanamba kũmatangaasa, wonany'o wa kana nĩ ma w'o na nĩ maĩkĩĩku. Nĩ shabiki Nzioka Patrick kuma Kauti Kathiani sub-county. Twambĩte ũmina maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 1, tũkethĩwa twĩosa mawoni kũkũnĩa maũvoo maitũ. Ũndũ maũvoo tũũnengelelasya mo ũndũ methĩwa mailye nĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, na ĩngĩ kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlya. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Nthĩ ĩno ve andũ mawonie, ũkesĩla kyandanĩ kya kyuu kya kĩkw'ũ, ũkailitwe nĩ maisha, ũkona nthĩ ta yathela. Neekĩie saii syĩndũ 38 ila ikangwata. Neekĩwa mũthungo. 38. 38 consequences. And the 38th consequence was death. Te ve Nissan ĩngĩ yũkĩte. Wa? Na kwa bahati mbaya, kwa yĩthĩa kũũ kwa Nissan ĩĩ yũkĩte. Na ĩsĩ nĩĩsembete. Ĩĩ. Kwatilwa vau kwa vau. Kũũ kwathi ũtee, nakwa nathi ũtee. Ũkavinyĩĩwa, ũkathiwa ũkavinya ta nganũ, ũkasisya mbee, ũkalea kwona kyeni, ĩndĩ mũthenya ũmwe ũkakwata ũkũsĩ. Ve ngewa sya andũ mesĩlile kĩvindunĩ, kĩvindu matonaa mbee, ĩndĩ malea kũkw'a ngoo, na mũthya kweethĩwa kyeni na ũtanu. Awethĩa na mwĩ mbau, ndwakwata ũmwe. Na ĩmwe fresh, kana nĩ mĩkũũ? Very fresh. Mũsengy'e ũndũ ũmwe. Ĩĩ. Waĩlwa mbĩa congratulations ndwĩ kũkũmwe. Oyu mũndũ ambĩte pressure syake na ilo syathũkĩa ũla mũndũ athũkĩa mũsuvyo. Kĩlungunĩ kya Verovero Show, kĩla kĩkakũkĩa kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, tũkakũetea ngewa ii, kũkwĩkĩa vinya, kũũnenga wĩkwatyo wa w'o, kana ona wesĩla mwakinĩ, no kuma wĩkenga ta thaavu. Vaa ũkakomana na mwene nthĩ taku wesĩlile thĩnanĩ ũtathimĩka, ĩndĩ yu ena ũkũsĩ, ngũmbaũ, atongoi, atanĩthya na atandĩthya makũnĩte maũndũ ma kũtũmĩka ta ngelekany'o, ala malĩle kũkw'a ngoo, ũkasoma, ũkatana, na kũmanya kana wĩna ũtonyi wa kũvĩndũa na kwaĩlya thayũ waku nũndũ ndwĩkw'a ngoo. Kĩlungu kya Verovero Show nĩ kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, wĩ nake Veronica Syombua Willy, va Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na maandĩko measya, taĩle ĩthĩwa tĩsĩ kana mwĩĩ wakwa nĩ ĩkalũ ya Ngai. Kwĩ andũ angĩ ũkwataa kwona kana mĩtwaano, maikalaa mĩtwaano nũndũ ĩmaumanĩwe. Nature Vital Wellness Center. Twĩtũngĩa mũvea nũndũ wa kũtũtw'ĩkĩthya kliniki namba ĩmwe kwa kũkũiita. Tũitũmĩa ndawa ite na chemicals kana pure natural medicine, na kũtũsakũa twĩthĩwe naku savalĩnĩ yaku ya kũmantha ũvosyo mwakanĩ ũũ wa 2025. Na yu kĩtuminĩ kĩu, twĩũtangasĩa kliniki kya matukũ 8 mweinĩ wa mbee mwakanĩ twathi, kĩla kĩkethĩwa Wote nyũmbanĩ ya Joyland Villas, Equity Road, first floor, vakuvĩ na kĩwanza kya ngalĩ. Na matukũ 9, tũkethĩwa Emali, nyũmbanĩ ya Eden Mart, first floor, vakuvĩ na maovisi ma KPLC. Kwa maũvoo mbeange, no tũthokee kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722 533 833, kana 0757 590 590. Nĩ mũvea nũndũ wa ũsakũa Nature Vital Wellness Center. Nature Vital Wellness Center, twĩkwendea Kĩsimisi kĩseo na mwaka mweũ usĩwe nĩ maũathimo. Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 29 mwei wa 12 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumeni Clinic kwa Chula sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 30 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 31 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana ĩtukũ 1 mwei wa mbee twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 2 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wathanthatũ matukũ 3 twĩ Ilovi Mũlolongo, ĩtheo wa 3Ds Hotel, kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wathanthatũ ũsu twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda, stage ya Probox ya Mutha, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Twĩlika maũvoonĩ meũkũnĩa mathaũ, nĩ kana mathaũ ma ndondi ma Pwani Boxing Festival 2025 nĩmambĩĩe kĩvĩonĩ kya kũamũkĩa ũmũnthĩ kĩsionĩ kya Mama Ngina Waterfront nĩ kauntinĩ ya Mombasa, na vala Veronica Mbithe kuma Likoni ũmũsindie Dora wa kuma Kisauni ngalĩkonĩ ya aka, Francis Oduor wa Nyali, Vincent Ocheng wa Changamwe na Sande kuma Mvita nĩmo masindie ngalĩkonĩ ya aũme. Masindano aa na ala malanĩtw'e nĩ Juma Mashuhuri na Mzee Mwinyi, kĩeleelo kyamo nĩ kũsiũkya ĩthaũ ya ndondi ĩlembetani ya kĩsũanĩ. Mchezo huo mshindi kwa point 3-0, blue. Sisi tunajua vijana uwezo hawana, gym zao hazina capacity, lakini hivyo hivyo wameweza kujituma, wameweza kutrain na kujitokeza siku ya leo kuonyesha ulimwengu mzima ile talent ambao wako nayo. Secondly, lengo na madhumuni kwa nini tunafanya hii festival, tunataka serikali kuu na serikali ya kaunti hii yetu ya Mombasa na kaunti zote zenye ziko katika hii pwani ukumbatie huu mchezo na mikono yote miwili, ili tuweze kuinua hawa vijana na hawa vijana waweze kupata natija katika talent hizi zao. Issue ya tatu ni kuwa tunaomba taasisi hizi za kibinafsi zenye ziko katika maeneo haya. Sport sio mpira peke yake, tuko na sports nyingi. Tunaweza shukuru sana kwa sababu Alliance Francaise ikishirikiana na embassy ya France walitusaidia na hii boxing ring ambayo unaona tunachezea hapa, na vile vile walitupatia vifaa nafikiri ambazo zilikuwa zinafika 4 point something million shillings. Hiyo imesaidia sana vijana, though hazitoshi, bado hazitoshi. Gym ziko nyingi Mombasa, vijana wengi, in fact tulipoanza hiyo initiative ya Ndondi Mashinani, vijana wengi sana wameembrace boxing na wametaka sana, magym saizi zimeflock, watu wamejaa wanataka kutrain boxing. So ile kitu tunaomba, tunaomba sana kama wafadhili wanaweza come in, at least wakuja watusaidie in terms of vifaa. Na kitu ingine pia tuna lack as Mombasa County ni exposure. Boxer akichezea hapa Mombasa peke yake hawezi kuwa mzuri, at least atoke nje.